cómo cortar la bobina, porque las bobinas son más largas. Esta es la bobina que reemplazamos. La bobina que reemplazamos, perdón. ¿Se fijan? El tamaño tiene esto extra. Eso porque depende mucho la canasta, depende del cono que se va a usar. Si se va a usar el cono de composite, cambia la altura del cono. Entonces por eso lo dan más largas. Aquí necesitamos nosotros medir más o menos hasta dónde podemos cortar, que prácticamente es... Yo puedo cortar perfectamente aquí al ras, que es donde está entre la cinta y el aluminio que está descubierto. Son dos capas, es un formado muy grueso. Entonces, como yo no lo corté antes de instalarlo, entonces para evitar que caiga rebabas, además le damos un trapito a presión y pueden usar una cegueta, pueden usar cualquier material para cortar, hasta una cúter. Hay gente que tiene mucha práctica con la cúter. Yo la verdad es que lo pongo con esto muy rápido. Listo. Entonces retiro el cuello, que no me sirve, que es más alto, y es aluminio, no se pegan, no son controladas, que no son magnéticos. Limpiamos antes de quitar la franela para que no nos caiga nada de rebaba, y entonces ya podemos continuar con el pegado del cono, que me va a faltar otro video. Listo. Final, que es montar el cubrepolvo nada más. En este cono de la serie 2510C ya viene una ranura en el cual el cubrepolvo queda perfecto, calza exacto. Lo que es importante nada más, dejar siempre el logo a dirección de cualquiera de los dos cables, ya sea este o este, lo que siga lo mismo. Entonces, ahora nada más vamos a primero aplicar el pegamento. La parte interna usé otro aplicador diferente porque es una punta más pequeñita que puede hacer más perfecto el pegado. Aquí es un poquito más delicado para no tratar de embarrar el cono. Si fijan la base de madera con el valero es muy práctica. No me hace que mueva mucho la mano. Vamos a tratar de pegarle lo mejor posible. Entonces, listo. Con la cinta se puede agarrar muy fácil el cubrepolvo. Me ubico nada más donde están las trencillas, pongo la línea y solo es dejar caer. Presionamos un poquito, un segundito más para que se alcance a impregnar un poco el papel, el pegamento, y usamos catalizador. Ese va a ser por fuera nada más. Y ahí ya está pegado. Solo es cuestión ahora de esperar que se orea un poquito, porque después si no orea, al momento de empezar a rellenar huecos, la punta se tapa. Nada más tratamos de rellenar huequitos posibles que hubieran quedado. Fíjense, el aplicador, la punta es muy pequeñita y entra perfectamente en esas ranuritas.
quede ningún hueco. Listo, nada más. Acá atravesada final. Y listo. Y aquí nada más lleva la goma, que es la que cubre el cerco. Y está listo el primer bajo. Si se fijan en el video, va a ser máximo 15 minutos. Quizás duran 20 minutos y media hora en lo que preparan el cono, en lo que cortan el excedente de bobina. Pero esa es la forma de que se repara los bajos de Didi. Listo, saludos y espero se haga funcionar.